aytsa, Ashıq Axmet baba óziniń ulı Hámirajannıń anıq sharshaǵanı, júriwge dimarı bolmay ash bolıp shóllep turǵanlıǵın bilip, "Sen usı jerde demińdi alıp tura tur, men saǵan suw ákelip bereyin", dep, úlken bir mayalshınıń sayasına tósek salıp berdi. Áne, sol jerde Hámirajan uyqını urıp jata bersin, al endigi sózdi esitseń, Ashıq Axmet babadan esit. Ashıq Axmet baba sol ketisten Kántli degen elattıń sháshmesin tawıp alıp, arqalap kelgen mesin suwǵa toltırdı. Atasınan qalǵan góne duwtarın bir qaptalına qoydı. Sóytti de neshshe kúnlerden beri shóli tutıyıp kiyatırǵan baba sháshmege awzın bastı da, suwǵa toyıp alıp, sol sháshmeniń boyında sárriyip jata berdi. Ana, baba da sol jerde jatıp tura tursın, endigi sózdi Temirxanlı Gúrttiń Kántli degen elattıń patshasınıń qızı Gúlzar qızdan aytayın. Áne, tap sol kúni Kántli elatınıń hayt bayramı bolatuǵın edi. Hayt bayramda Gúlzar qız janına 40 qızın alıp, hayt bayramda seyil etip júrip edi, jolı bayaǵı baba jatırǵan sháshmeniń boyına tústi. Sháshmeniń boyına kelgende, bir jaǵında duwtarı, bir jaǵında mesi, al ózi bolsa ortada sárriyip jatırǵan bir babaǵa kózi tústi. Áne, sóytti de Gúlzar qızdıń babaǵa rehimi kelip, áste aqırınlıq penen babanıń janına jaqınlap kelip, babanıń basın eki dizesiniń ústine qoyıp, sıypalap otıra berdi. Áne, 40 qızdıń ishinde birewleri sháshmeden suw ákelip babanıń betine serpip atır, al birewleri bolsa babanıń betin jelpip atır. Áne, bul islerden baba ózine kelip, áste aqırınlıq penen kózin ashtı. Kóp ǵana qızlardıń ishinde bir sup-sulıw qızǵa ashıq bolıp, ol qızǵa qarap, góne duwtarın qolına aldı, babanıń góne keseli qozıdı. Áne, Gúlzar qızǵa qarap: "Baǵsha, baǵsha, qıya baǵsha, kózim tústi óńirińdegi naǵısha. Qos anarıń bir-birine qaǵısha, siyneli qız babań bilan gel danısh", dep babanıń aytıp turǵan sózin qara. Qulaq salıp esit, sáwgili yarım, sáwgili yarım, siyneli qız babań bilan gel danısh. Alıpsań aqılım, joqdur qararım, joqdur qararım, siyneli qız babań bilan gel danısh. Qolımdı ótkersem, saǵı solıńnan, saǵı solıńnan, qushaqlasam seniń názik belińnen. Tislesem lábińnen, sorsam tilińnen, sorsam tilińnen, siyneli qız babań bilan gel danısh. Tislesem lábińnen, sorsam tilińnen, sorsam tilińnen, siyneli qız babań bilan gel danısh. Baǵsha, baǵsha, qıya baǵsha, qıya baǵsha, kózim tústi óńirdegi naǵısha. Qos anarıń bir-birine qaǵısha, jáne qaǵısha, siyneli qız babań bilan gel danısh. Biziń bilan jolıǵıpsań maydanda, jáne maydanda, siziń bilan seyil etsem bir baǵda. Bul babańnan qutılmaǵıń gúmanda, jáne gúmanda, siyneli qız babań bilan gel danısh. Bul babańnan qutılmaǵıń gúmanda, jáne gúmanda. Siyneli qız babańa bilen Geldanish. Yana Geldanish, endi Geldanish, siyneli qız babańa bilen Geldanish. Álqissa! Áne, Aysultan aǵasınıń ólgenligin esitip, biyhush bolıp jıǵıldı. Aradan bir saǵat ótkennen soń, hushına kelip, zarıw-giryan bolıp jılap, aǵasın joqlap, malların qalasına kirgizip, anda jigitlerdiń hár birine sarpay inamlar berip, bir neshe kún saqlap, óz jurtına qaytardı. Áne, jigitler bir neshe kún jol júrip, óz jurtına keledi. Álqissa, Aysultan bir kún úyinde otır edi. Bázirgenniń jigitleriniń arasında Taymasbek degen bir jigit bar edi. Áne, sol Aysultannıń qasına kelip, Bázirgendi Góruǵlıbektiń óltirgenin bir-bir bayan etti. Áne, burın siziń kewlińiz páriyshan waqtında aytqanımız joq edi, dedi. Áne, Aysultan bul sózdi esitip, onday bolsa, basla meni qandáwirımniń eline, dep, Taymasbegim, búgin bolǵıl sárdáwirım, basla meni qandáwirımniń eline. Men tasladım namıs bilen arımdı, basla meni Góruǵlıbektiń eline, dep turǵan jeri qusaydı. Taymasbegim, búgin bolǵıl sárdáwirım, basla meni qandáwirımniń eline. Men tasladım namıs bilen arımdı, basla meni qandáwirımniń eline. Aw, bismilla dep búgin ǵayrat mineli, neshe dárya ózeklerden óteli. Sonıń menen qan sharabı isheli, basla meni qandáwirımniń, aw, endi eline. Oq atarlar saǵı solı qaladan, basla meni dárbent penen jarıdan. Men qaytpayman qanım menen tóreden, basla meni Góruǵlınıń eline. Aw, Aysultan der, búgin qayttım sırımnan, ólermen jolında qaytpay jolımnan. Aǵam ushın qanlar aǵar kózimnen, basla meni Góruǵlınıń, aw, endi eline. Há, bárekella, balam. Minekey, el-xalıq jıynalǵan eken. Qıyas jırawdıń jolına Alpamıs dástanınan bir jırlap ber, balam. Áne, sonda Alpamıs sultan 18 jasqa tolıp, mal tartıp jigit bolıp, murnına shamal ilinip, qáserek basına urıp turǵan qusaydı-aw. Sol zamanda Alpamıstıń qılatuǵın talabı joq, ıńıranarına awırıw joq, awızda turatuǵın edi. Arman-berman ótken qızlardı, jas kelinshek bolsa da, alısım demeydi, jaqınım demeydi, uslap ǵana aladı. Moynına qol saladı, betlerinen silep, tula boyın kók-kómek qılıp jiberetin edi. Qalasında Baybóri baydıń jeńgesi, jesir qalǵan sorlı edi, Sáriw mama-aw degen bar edi. Áne, sol mamanıń ulı joq, er jetken eki birdey qızı bar edi-aw. Er jetken eki qızı kempir ǵáriptiń aytqanın qılmaydı. Otınǵa bar dese barmaydı, suwǵa bar dese barmaydı. Áne, sonda kempir qızların jer toqpaqlap ǵarǵaydı-aw. Háy, júlimekler, nege aytqanımdı qılmaysań, deydi. Sonda qızları hálenip, háy, mama, bizler naq barayıq, Baybóri baydıń jalǵız aǵı bar, awızda turadı. Arman ótsek te qoymaydı, berman ótsek te qoymaydı. Uslap ǵana aladı, tiri azabımızdı beredi, bizler naq barayıq, deydi. Haw, haw, jalǵız aq, ol júlimek zor juǵıp pa? Zor juǵatuǵın bolsa, qalmaqlardan qatının alıp kelse bolmay ma? Qáne, meniń aldıma túsiń, ol júlimektiń ishine shay tartqanday qılıp qaytayın, dep, qızlardı aldına salıp, tayaǵın beline shalıp, kempir ǵárip jolǵa rawana boldı-aw. Kempirge qaraǵanda qızlar sál ǵana burıraq kirdi. Alpamıs hám tur edi. Alpamıs qızlardı kórip, kórgenshe joqdur qararım, taymaǵay qashqan dáwranım. Nege bu waqqa deyin keshiktiń, eki birdey nazlı yarım, dep qızlardı uslap alıp, betlerinen silep, tula boyın kók-kómek qılıp turǵanda kempir kelip, háy, háy, jalǵız aq, berman kel, dep Alpamıstıń jaǵasınan buwıp alıp, Alpamısqa qarap, bes-altı sayrap turǵan qusaydı-aw. Jaz ayında jáwlan urar bayterek, oylansańız, bizden sizge sóz kerek. Biziń eki qızdıń malın baylap, meniń kóz aldımda ne qılǵanıńa júrinemen. Júrinemen. Qaraqalpaqtıń bir urıwı qıyattı, atańnıń dáwleti jurttan zıyatlı. Biziń eki qızdıń malın baylap, háy, júrinemen, minesiń uyatlı. Uyatlı. Jollar uzaqdur, mánzili ıraq, Barshın jan júrgendir jollarıńa qarap. Qalmaqlardan qatınıńdı alıp kelmeseń, kiymeshekli qatın sennen jaqsıraq. Qatın jaqsıraq. Áy, saw bol, balam. Salamatjan, endi mına jıyılǵan xalıqqa Esemurat jıraw jolı menen Er Shora dástanınan bir jırlap ber, balam. Maqul, ustaz. Er Shora xannan kelgen qarshıǵaǵa qarap: Ey, atlanǵan ermen talabım, babam ósken xalıq edi, túp babam ósken jurt edi, Qazan degen sháhárge talap áylep baraman dep, áne qarshıǵaǵa júrer jolın hám barar saparın bir-bir bayan etip, qáne Er Shora ne dep atqan sekilli. Patshadan kelgen qarshıǵa mına sózdi aytıp bar. Saw bol. Há, jurt soraǵan patshaǵa qulan tamǵa kirer me? Bay balası baypańdı ótirik sózińe inanar ma? Atlanbastan burınıraq kelgenińde elime, erer edim keynińe. Atlanıp elden shıqqanda qaytıp elge barmaqlıq, áy, mártke ılayıq bolar ma? Toǵırdaǵı qarshıǵa dárkar boldı patshaǵa. Háy, shaqırǵanda barman da, ol keyninde ermen de, siltegen awın alman da, qanatım menen men ushıp, quyrıǵım menen qonman da, bul yalǵanshı dúnyada qus aqılsız, qul aqılsız degen burınǵı sózler bar. Aqıllı dep shaqırǵan xanıńa qullıq qılman da, ózim menen bir kisi, há, tárezisi teń kisi, túp atası keń kisi, húkimine kónmen de, qatardaǵı qara nar-ay, qatarında turman da. Saw bol. Ata menen anam da, Gúmsay atlaw sińlim da. Úshti birdey muńlımdı ayamasın qolınan, hár ne kelgen islerin at jiberip aldırıp, qoy keynine saldırıp, onı maqul kórmese, eńsesinen shaldırsın, ayamasın qolınan hár ne kelgen islerin. Jetim-jesirdiń atası Sultan Sanjar mázi qanay, men ózine tapsırdım. Aytıp barshı patshaǵa mına sózdi qarshıǵa. Há, men Qazanǵa barǵansha qar jawmaǵay, nur jawǵay, men Qazanǵa barǵan soń qar jawmaǵay qarshıǵa, at bawrınan qan jawǵay, keshtim qanı qunıńdı, sawǵatqa berdim janıńdı, ey, bar kete ber qarshıǵań, ey. Áy, saw bol, balam. Áne, Edige dástannan bir náwbetinde atqarıp bere qoyayın. Áne, Edige batır Toqtamıs xannıń jurtına jayǵasa almay, buwrshın tulparın minip, Noǵaydan shıǵıp, Sátemir patshanıń jurtına kirip kele berdi. Áne, jasawıllar 14 kún miyman etti. Miyman haqını orınlap, 15-kún Sátemirdiń házerine alıp kele berdi. Edige xanǵa sálem berdi, xan sálemin aldı, xan qıyal etti. Bul zańǵarǵa sın bereyin awlaqta. Ey, taxtıma min dep mirát eteyin, aqıl ma eken, aqmaq pa eken, anıqlap ǵana bileyin. Aybınbay taxtıma minse, hár is keler qolınan, shamalı tiyer jolınan, asqan aqıl batır deyin. Joq, taxtıma minbese, minbege qorqsa, mingen atı shappaǵan, hesh jerde bereket tappaǵan, óz keynin ózi jappaǵan, bir zordıń esigin jaqlaǵan, qoy baqqan shopan námárt deyin dep, jasawıllardı maydanǵa shıǵarıp jiberip, Edigeni awlaqqa alıp kelip, qáne, balam, miymansań, taxqa min, dedi. Edige aybınbadı, qarshıǵaday sımpıyıp xannıń taǵına mindi. Xan ámiri wájib degen ámirińiz pitti, taǵıńız ózińizge qutlı múbárek bolsın, dep Edige batır qaytıp taxtan tústi. Áne, patsha bunıń batır ekenligine kózi jetip, quwanıshı qoynına sıymay, "Ey, balam, miymansań, awır kórmeseń, saǵan aytajaq bes-altı awız arzım bar", dedi. Esitip Edige qarqıldap kúldi. Siz patsha, biz puqara, mánisine oylap qara. Gáp mánisin ańǵarmaydı ladan nákes, jas ullıǵa aqıl bergen janıńa kás. Patsha puqaraǵa arız aytsa, mázhabta sháriyatqa durıs emes. Adaspay xalıqqa biz ereyik, ruxsat et, taxtıńızdan túsip, ornıńızǵa biz mineyik. Qol qawsırıp aldımda tur, qoldan kelse sheship juwap bereyik, dedi. Dálilden patsha utıldı, qol qawsırıp aldında turdı. Áne, Edigege arzın aytıp, Sátemir patsha bes-altı awız sóylep turǵan jer uqsaydı-aw. Bendelikte aqılım boldı-aw meniń lal, qapalıqtı tarqatqanman. Dúnya mal, bes-altı awız sózimiz bar. Aytayıq, Edige atlı shamshıraǵım, qulaq salıń. Júk kótergen qatarında nar edi, xalqımnıń jarasıq namıs ar edi, bul dúnyada tayanıshım, dármanım, aq bilektey jalǵız qızım bar ediń. Mákanı Shılpıqtıń qara tawı edi, adam insanǵa belgili jaw edi, Qaqpaqlıda bir dushpanım bar edi, atın aytsam, Qara deyin dáw ediń. Dáw ediń. Áne, Ǵárip óz kewlindegi mudasın aytıp bolǵannan keyin, Shaxsánem Ǵáripke qarap, yarınıń kewlin almaq ushın, "Esit, Ǵárip, arzım bilen zarımdı, yarım kelgenińdi bile bilmedim, tárk áyleyin namıs bilen arımdı, yarım kelgenińdi bile bilmedim", dep bir sóz aytıp turǵan jeri qusaydı. Esit, Ǵárip, arzım bilen zarımdı, yarım kelgenińdi bila bilmadım. Tárk áyleyin namıs bilen arımdı, yarım kelgenińdi bila bilmadım, bila bilmadım. A, sen kelsin dep neshe aylar toy qıldım, sazende, gúyende jıynap aytardım. Sennen xabarım joq, ǵapıl otırdım. Yarım Janında keldiń kóshki mástan-aw, giyne áylep jan almaqtıń qastan-aw. Sánem ózin taslar Ǵárip ústine, kóshki ústinde taqat eta bilmedim, eta bilmedim. Ay, awrey, ay, janay. Yawrım, kelgenińdi bila bilmedim, bila bilmedim. Bul qalada eki sultan izler, arada jamanlar dushpan bolmasa. Ushqanda ere almas bir neshe quslar, ǵarǵa quzǵınlarǵa jemtik bolmasa. Aw, ne jumısı bardı bul eki sultan, Ispaxannan kóship ketsem bul zaman. Biziń menen dushpan bolǵan dayıjan, el menen jawlasqan námárt bolmasa. Saltanatlı taxlı jaylar mendedur, ózi júyrik kúshli haywan mendedur. Ózi keskir almas qılısh mendedur, biygúnadan urıp qanlar qalmasa. Aw, Yusipbek aytadı sózdiń azarın. Sen bezseń de meniń joqdur bezerim. Qutlı bolsın altın taǵıń, elleriń, elleriń, bizge erip taǵı atqa qalmasa. Aq yar aman, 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 yar yarı, yaw pálege diydarı. Bizge erip taǵı atqa qalmasa. Áne, Qırmandáli Góruǵlınıń kiyatırǵan xabarın esitip, sol waqları Góruǵlıǵa kózi túsip, bir qızdan bir kesa shay jiberdi. Bar, bunı Góruǵlıǵa alıp barıń, at ústinen ishsin, dedi. Bir qızdan bir shılım jiberdi. Bar, bunı Góruǵlıǵa alıp barıń, at ústinen sheksin, dedi. Góruǵlı shaydı alıp, oyaǵına ılaqtırdı, shılımdı alıp, buyaǵına ılaqtırdı. Qırmandálini ózi ákelgende qolı joq pa eken dep, attı aydap barıp, Sarıhawızdıń boyında Qırmandáliniń óz qolınan suw sorap, ǵıyrattıń belinde záńgige shirenip turıp, suw boyında turǵan gózzal, nazlı yar, suw ber isheli, qashı kózin súzgen gózzal, nazlı qız, suw ber isheli dep, suw sorap Qırmandáliniń hám oǵan juwap qaytarıp turǵan jeri uqsaydı-aw. Aw, suw boyında turǵan gózzal, nazlı yar, suw ber isheli, nazlı yar, suw ber isheli. Qashı kózin súzgen gózzal, nazlı yar, suw ber isheli. Aw, suwımdı bermespen yada. Dúsh óziń suwdan ishe ber, senińdey kópdur dúnyada, dúsh óziń suwdan ishe ber. Bojadaǵdan asha bilmem, xanım kórsem yosha bilmem, men bir qasta dusha bilmem, nazlı yar suw ber isheli. Ho gele láyli, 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 nazlı yar suw ber isheli. Ashıq bolǵan kánnen óter, ho gele-aw, yardıń shiyrin lábin tartar, qáste bolǵan úyde yatar, dush óziń suwdan ishe ber. Uzın-uzın obańızǵa, miyman bolsam ordańızǵa, qul bolayın babańızǵa, nazlı yar suw ber isheli. Ho gele láyli, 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 nazlı yar suw ber isheli. Uzın-uzın obam joqdur, ho gele-aw, miyman alar ordam joqdur, qul bolarǵa babam joqdur, dush óziń suwdan ishe ber. Bizdir Góruǵlı márdana, ópsem lábiń xana-xana, sendey yar tapsam bahana, nazlı yar suw ber isheli. Ho gele láyli, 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 nazlı yar suw ber isheli. Bizni Qırmandáli derler, etińni qamlay erler, etińni qamlay erler. Eki kózińdi oyarlar, turma bul jerden, qasha ber.